أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Даьла духьал да вай вӀашагӀкхетар. Тахан вай бергбола хьехам бусалба наха къинтӀера валар, эгӀазло дӀаяккхар, мел чӀоагӀа, мел болаш да, из лелаяр цу наха хулаш дола къа малагӀа да, Элчано цунгахьа дукха а шога долаш къамаьлаш, хьадисаш хьадоаладаь, бусалба нах шоайла вӀаший дукха безаш хила безаш хиларах а, эгӀазло лелае езаш ца хиларах а, цу наха дукха а Даьла Элчано хьадаьхка къамаьлаш да. Вайна хьатӀаена латташ йола еза ха я, беркате ха я, бусалба нах а цхьа Ӏеш хила беза, бусалба нах вӀаший хьерчаш хила беза, эгӀазло дӀаяккха еза. ТӀаккха укхул еза йолаш йола ха а вайна тӀехьа тӀавоагӀача хана дийна висачунна мара хьатӀайоагӀаргйоацаш еза ха я ер. Эггара везагӀвар Даьла Элчано хьалха воаставеннар, хьалха къинтӀера ваьннар, эггара хьалха дӀатӀаваха, «Ассаламу Ӏалайкум», аьнна, салам дӀаденнар ва йоах. ТӀаккха эгӀазло, эгӀазвахар а Даьла дина тӀа хила деза. Берригаш а нах эгӀазбаха бале, цу нахаца цхьана эгӀазвахар хила деза цунна, хӀана аьлча дина оагӀорахьа. Тахан ший дегӀ бахьан долаш эгӀазвахаш яц саг, ший дегӀ бахьан долаш, цунца вас лаьца, цунца дега тӀехьа дехьа эгӀазло чу а кхувлаш лелаш яц. Кхаь Даьла дӀатӀехьаваьлча, ший бусалба вошаца еза ца хилча, еза ца хулаш лелаш вола саг, цун Ӏамал Дала къоабалъяь дӀаэцац, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ЭгӀазлонах хьабоала пайда кӀезига ба, цунах хьадоала зе доккха да, цунах хьахургдола къа доккха да. Элчано аьннад, صلى الله عليه وعلى آله وسلم: عن أبي سعيد الخدري, Аби СаӀид ал-Худрийчох дийца къамаьл да ер, رضي الله تعالى عنه, Даьла раьза хилва цунна. قال, цо йоах: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьннад, аьнна: إن الغضب, эгӀазло, جمرة من النار, жожагӀатен цӀерагӀа йолаш йола тхов я из, йоах, эгӀазло. ЖожагӀатен цӀерагӀа йолаш йола тхов я из, йоах, эгӀазло. فمن وجد ذلك منكم, нагахьа санна из эгӀазло шоана корайоагӀе, шун дегӀаца цхьана из хуле, фу де деза, йоах Элчано: فإن كان قائما, ура латташ из вале, فليجلس, Ӏоха веза из, йоах. ХӀана аьлча, эгӀазваха хьо вале, Ӏохайна а, эрсий аьлча, аьлча, движени я, цхьан тайпара из эгӀазло дӀагаьнагӀоргйоацаш болх бе беза, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. وإن كان جالسا, нагахьа санна Ӏохайна вагӀаш из вале, فليضطجع, дӀаоагӀарваьнна а, Ӏовижа а, иштта из болх болба цо, йоах Элчано, хӀана аьлча эгӀазло хьай дӀачакхйоаккхаргйоацаш. ТӀаккха эгӀазло дина тӀехьа хилча дика я чӀоагӀа. Масала, тахан вай даьсса латташ маьждигаш да, дукха маьждигаш хьадаьд вай. Тахан ламаз ца дара, ламаз е ца ахара, цу хӀамах эгӀаз аха веза саг. Дин ца леладара, марха ца кхабара эгӀаз аха веза. Тахан Ӏаьса хӀама леладара эгӀазваха веза. ЭгӀазвахар Даьла дина тӀехьа хила деза, Даьла дин бахьан долаш, тӀаккха لحمية نفسه, ший дегӀа эгӀазло бахьан долаш хила йиш яц, ший дегӀ бахьан долаш хила йиш яц эгӀазвахар. Масса наха, бусалба наха, бусалба нах эгӀазбахача хӀаман тӀа эгӀазвахача, из эгӀазвахар нийса хургда цунна, хӀана аьлча, цхьадола хӀама ма хулий, бусалба нах шийна раьза боацаш, берригаш нах а, мохк эгӀазбаха, тӀаккха из дина тӀехьа эгӀазвахар да. Иштта Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم, عن أبي سعيد الخدري, чох дийца къамаьл да ер, رضي الله تعالى عنه, Даьла раьза хилва цунна. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: إياكم والغضب, боккъала а эгӀазлонах лоралелаш, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. فإنه, из эгӀазло, эгӀазвахар, يوقد في فؤاد ابن آدم النار, Адам тӀехьен, цун дег чухьа цӀи хьалоттаеш дола хӀама да шоана из, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, эгӀазвахар. Цудухьа цу эгӀазлонах лоралелаш, йоах Элчано. ألم تروا إلى أحدكم إذا غضب كيف تحمر عيناه وتنتفخ أوداجه. Шо хьажа деций, шоана бӀаргадайна деций, эгӀазвахача сага ши бӀарг мишта хул, цӀе бале ма хулий цун, йоах Пайхамара. ЭгӀазвахачул тӀехьа цун пхаьнаш мишта хул, цун пхаьнаш дийста ма хулий. Иштта цу хьалан тӀа хул шоана из, йоах Элчано, эгӀазваха саг. فإذا أحس أحدكم بشيء من ذلك, нагахьа санна шоана из эгӀазвахар шоай дегӀага хоалой, فليضطجع, Ӏохайна вагӀаш вале а, дӀаоагӀаргвоал из, йоах. Меттахьа вале, цхьа болх болба цо, йоах. وليلصق بالأرض, лаьттана хотталол из, йоах. ХӀана аьлча, из эгӀазло цо дӀачакхйоаккхаргйоацаш, цу эгӀазлонах цунна зе хьадаргдоацаш, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, вайна цу хӀамах лоравала хӀама хьахьийхад. Иштта кхычахьа цхьаькха хьадена къамаьл да Пайхамарах, صلى الله عليه وسلم, саг эгӀазвахачул тӀехьагӀа, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, саго шийлача хи царна ламаз эцалда цо, йоах. Из эгӀазло дӀаергья цунна, йоах, хӀана аьлча, из эгӀазло жожагӀатен цӀерагӀа цӀи я из, йоах. Адамий дегамашкахьа хьалоттаеш йола цӀи я из, йоах. Цудухьа цу ламаз эцаро, цу шийлача хица ламаз эцаро пайда бергба цунна, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иштта Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, шоллагӀа хургва-кх, йоах, цхьавола саг геттара чехка эгӀазводаш. Цхьавола саг геттара чехка воасталуш хургва сиха. ТӀаккха шоллагӀа цхьавар хургва, йоах, эгӀазвахар сиха доацаш. Цхьавола саг воаставалар сиха доацаш, валлахӀи, воаставенна ца воалаш, къинтӀера ваьнна ца воалаш хургва, йоах. ТӀаккха эггара шоллагӀа везагӀвар малагӀа ва, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, эгӀазвахар сиха доацаш вола саг эггара дикагӀа ва, йоах Пайхамара. Шийгахьа эгӀазвахар сиха доацаш вар из дикагӀа ва, йоах. Воаставалар сиха долаш вар из дикагӀа ва, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Эггара мугӀавар малагӀа ва, йоах Элчано: وشركم من كان سريع الغضب بطيء الفيء. Эггара мугӀавар эгӀазвахар сиха долаш вар ва, йоах. Воаставалар сиха доацаш вар ва, йоах. МугӀавар къинтӀера ца воалаш, цунах васт лаьце, хьавоаставенна ца воалаш хул саг, цхьавола саг. Из мугӀа лаьрхӀа ва, Пайхамара из эггара мугӀачарех саг ва, йоах, صلى الله عليه وسلم. وروى أبو أمامة الباهلي, Абу Амаматул Бахилийчо дийцад, رضي الله تعالى عنه, Даьла раьза хилва цунна. Пайхамара дийцад цо, صلى الله عليه وعلى آله وسلم, أنه قال, Элчано аьннад, аьнна: من كظم غيظا وهو يقدر على أن يمضيه فلم يمضه. Ший дегӀахьа йолаш йола эгӀазло юхатеха волаш вола саг, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из эгӀазло дӀачакхъяккха низ болаш, е хьай из эгӀазло дӀачакх ца йоаккхаш, ший дегӀагахьа из эгӀазло юхатеха волаш вола саг, ملأ الله قلبه يوم القيامة رضا. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа АллахӀа раьза хиларгахьа цун дог хьалдузаргма да, йоах. ТӀаккха къематди яхар вайна ма аллара хала ди да из. ХӀана аьлча адам хьайре долаш, адам кхераденна долаш, масса хӀаманга сагото йолаш, шийна фу хургда ца ховш, хургдолаш дола хала ди да из. Цу дийнахьа кхерам хургбац цунна, саготдеш хургвац из, масса хӀамах раьза волаш хургва из, йоах. Дунен чухьа шийна цхьа эгӀаз гӀоргвола, вас хургйола хӀама а, халахетар даь хӀама а, Даьла духьа из хӀама юхатеха, эгӀазло Ӏоилла, къинтӀера ваьнна дӀаваха сага хургбола бекхам ба из. ويقال, оалаш да-кх, مكتوب في الإنجيل, Инжил чу яздаь латт, йоах. Инжил яхар Ӏийса пайхамара десса долаш дола китаб да-кх из, عليه السلام. Дала йоах аьнна: يا ابن آدم, хӀай Адама воӀ, йоах Дала, اذكرني, со дагавохалахь, حين تغضب, хьо эгӀазвахача хана. أذكرك حين أغضب, со эгӀазвахача хана сона дагавохаргва хьо, хьай эгӀазвахача хана хьона со дагавохий. Из фу яхилга да, тахан саг эгӀазвахачул тӀехьагӀа Даьла ший духьа саг къинтӀера воале, Даьла духьа эгӀазло дӀайоаккх аз аьнна цо аьлча, эггара халача дийнахьа, Даьла эгӀазваргвола хӀама нийсденнача дийнахьа, цу дийнахьа АллахӀ вайна къинтӀера варгва яха маӀан да цун. Хьо раьза хилалахь, йоах Дала, аз хьайна дергдолаш долча гӀонах. Аз дергдолаш дола гӀо дикагӀа да хьона, йоах, Ӏа хьай дегӀа дергдолаш долча гӀо новкъостал, хӀана аьлча АллахӀа гӀо да а да чӀоагӀа. Тахан вай моллагӀа долаш дола хӀама вайна зӀамига хете а, цунах Даьла ший духьа вай къинтӀера даьнна, вас Ӏойилла вай дӀадахача, АллахӀа эггара халахча дийнахьа, доккхача дийнахьа вайна гӀо дергдолаш ва. АллахӀ раьза ваьчарех долда вай. وروي عن عمر بن عبد العزيز, Ӏабдул-Ӏазиза воӀ Ӏумарах дувц, رضي الله تعالى عنه, Даьла раьза хилва цунна, ер халифат лаьтта саг ва ер, Ӏабдул-Ӏазиза воӀ Ӏумар бахьара ва хац, халифат лаьтта ва ер. أنه قال لرجل, цхьан къонахчунга аьнна хиннад цо, أغضبه, ше эгӀазвига хинна волча. Цхьа доккха къа даь, цхьа Ӏаьса хӀама даь хинна саг хиннав из. ТӀаккха цу Ӏумара, Ӏабдул-Ӏазиза воӀ Ӏумара бӀаргавайна хиннав из. Из бӀаргавайча, цул тӀехьагӀа цу къонахчо цхьа хӀама аьнна хиннад цунга, цхьа хӀаманца эгӀазвигав, тӀаккха لولا أنك أغضبتني لعاقبتك». Нагахьа санна хьо со эгӀазвига хинна вецаре, аз Ӏазап лургдар-кх хьона, аьнна, аьлар цо, йоах. ТӀаккха из эгӀазвахар бахьан долаш, ше цо эгӀазвигар бахьан долаш, из Ӏумар Ӏабдул-Ӏазиз воӀа цунна Ӏазап ца луш, цунна таӀазар ца деш витар цо из, йоах, хӀана, ший дегӀ бахьан долаш из хургдоацаш. Даьла дош дагадехар цунна, йоах. МалагӀа да из? Дала Къуръан тӀа, أستعيذ بالله، والكاظمين الغيظ, йоах Дала. ЭгӀазло юхатохаш бараш ба уж, йоах Даьла лай. وذكر أنه, из Ӏумар, Ӏабдул-Ӏазиз воӀ Ӏумар вар аьнна хьоахадаьд, رأى سكرانا, цхьа корта бохабеш дола хӀама малар дагахьа волаш вола цхьа саг вайна вар цунна хьавоагӀаш. فأراد أن يأخذه فيعزره, из саг хьалаца а, цунна таӀазар де аьнна а, цу заман чухь халифат лаьтта ва-кх ер Ӏумар, цунна дагадехадар, йоах, из саг шийна бӀаргавайча, цунна таӀазар де а, цунна Ӏазап дала аьнна. ТӀаккха فشتمه سكران, цу саго яппар йир, йоах, цунна, Ӏумарга, цхьа хӀама аьлар цо, йоах. فلما شتمه, шийна яппар яьчул тӀехьагӀа, رجع عمر, Ӏумар юхаваьлар, йоах. Тховра ше бе аьнна дагабеха болх юхабитар цо, йоах. ТӀаккха из бӀаргавайчарех цхьанне, فقيل له, аьлар цунга, йоах: يا أمير المؤمنين, хьай иман долаш наьха паччахь, لما شتمك, хьона яппар яьча хана, تركته, витар Ӏа из. ХӀана хьа из аьнна хаьттача, قال, Ӏумара аьлар, йоах, Ӏабдул-Ӏазиз воӀо: لأنه أغضبني, со эгӀазвигар цо. فلو عزرته, аз цунна таӀазар даь хинна даларе, لكان ذلك لغضب نفسي, тӀаккха-м сай дегӀ бахьан долаш хулар аз цунна Ӏазап далар, цунна аз таӀазар дар сай дегӀ бахьан долаш хулар. ولا أحب, сона дезац-кх, أن أضرب مسلما لحمية نفسي, сай дегӀа эгӀазло бахьан долаш цхьан бусалба сага еттаргйолаш вац со, аьнна, ше цо, Ӏумара шийна цо вас яр бахьан долаш, тховра ше дагадеха долаш дола хӀамах юхаваьлар, йоах. ТӀаккха деррига вай тахан эгӀаздахар а, из а Даьла дина тӀа хила деза яха маӀан да цун, хьай дегӀ бахьан долаш хила йиш яц. Тахан хьайга хӀама хьааьнна даьхьаш, сихвале ала тарлу, е шайтӀано тувлаваь ала тарлу, тӀаккха иман дола саг а Даьла духьа къинтӀера волаш хила веза, вайна латташ йола езагӀа йола ха а я. Иштта وروي عن ميمون بن مهران, Михран воӀа Маймунах дувца къамаьл да ер. Ер а цу Ӏабдул-Ӏазиз воӀа Ӏумара амир хиннав ер, эскара хьалхаваьккха саг хиннав, цу заман чухь Ӏаламнаха, боккхагӀа болча Ӏаламнаха Ӏалам саг хиннав, дикагӀчарех саг хиннав ер. Иштта أن جارية له جاءت بمرقة, цун лай, иштта даа хӀама дахьаш хьаенар, йоах, коча даа хӀама, суп яле а, борщ яле а, иштта из даа хӀама дахьаш, коча даа хӀама дахьаш хьаенар из. فعصرت, лайжа-лайжа, فصبت المرقة عليه, ший бе долаш дола из даа хӀама цу Маймуна Ӏодахийтадар цо, йоах. فأراد ميمونة, Маймуна лайра, йоах, أن يضربها, цунна етта. ТӀаккха из шийна етта аьнна, из тохавелча, бӀаргавайча, цу лаьво аьлар, йоах: يا مولاي, хӀай са аьла, استعمل قول الله تعالى, Даьла дешаца Ӏамал е еза Ӏа, хеза деций хьона, Даьла дош ма дий, фуд из аьнна хаьттар, йоах, тӀаккха. Дала ма йоахий: والكاظمين الغيظ, эгӀазло юхатохаш бараш дикагӀа бараш ба ма йоахий, иман долаш ба ма йоахий Дала, аьнна, аьлар, йоах, цу лаьво шийна из лата аьнна тохавелча. ТӀаккха فقال, тӀаккха аьлар, йоах, из Даьла дош шийна хьахезача: قد فعلت, аз хьадаьд-кх из, аьнна, аьлар. Аз сай эгӀазло юха ма техар, аьнна, дитар цо, йоах, тховра ше цунна таӀазар де аьнна дагадеха хӀама. ТӀаккха فقالت, тӀаккха аьлар цу лаьво: اعمل بما بعده, цунна тӀехьа ӀойоагӀаш йолча аятаца цунца Ӏамал е еза, аьнна, аьлар, йоах. Фуд из, аьнна, хаьттар цо, йоах. Дала йоах: والعافين عن الناس, наха къинтӀера боалаш бараш дикагӀа бараш ба ма йоахий, аьнна, аьлар цо, йоах, цу лаьво. قالت, тӀаккха Маймуна аьлар, йоах: قد عفوت, со къинтӀера ма ваьнна хьона, аьнна, аьлар цо, йоах. ТӀаккха فقالت, кхы а аьлар цо, йоах, цу лаьво: اعمل بما بعده, цунна тӀехьа ӀодоагӀаш долчунца Ӏамал е еза Ӏа. Фуд из, аьнна, хаьттар цо, йоах. Дала ма йоахий, أستعيذ بالله: والله يحب المحسنين. Дика хӀамаш хьадеш бола нах АллахӀа дукха безаш ба, АллахӀа дукха беза дика хӀамаш хьадеш бола нах, аьнна, Дала хьоаха ма баьбий, йоах, аьнна, аьлар цо, йоах. Из шийна хьахезача, فقال ميمون, цу Маймуна аьлар, йоах: أحسنت إليك, хьона дика ма даьд аз, хьона дика ду-кх аз, аьнна, аьлар цо, йоах. فأنت حرة لوجه الله تعالى, Даьла духьа хьанзал тӀехьа кхы лай яц-кх хьо, мукъа я-кх хьо, эздий я-кх хьо, аьнна, мукъа ялийтар цо, йоах. Иштта хиннаб уж дика нах, шоай дегӀ бахьан долаш эгӀазло дӀа ца лоаттадеш, шоай дегӀ бахьан долаш йола эгӀазло юха етташ, Даьла духьа хиннад цар эгӀазбахар, къинтӀера балар Даьла духьа хиннад цар, вайна царгара хьаэца йоккха масал я. وروي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчанах дувц, أنه قال, Элчано йоах: من لم يكن فيه ثلاث خصال, шийгахьа кхо болх боацаш вола саг, لم يجد طعم الإيمان, имана чам корабоагӀаргбац цун. Шийгахьа кхо хӀама доацаш вола сага имана чам корабоагӀаргбац цун. МалагӀа хӀамаш да уж? حلم, кӀаьда-мерза хилар ший дегӀаца деце, имана чам корабоагӀаргбац цун. Из кӀаьда-мерза хиларо фу ду цо? يرد به جهل الجاهل, Ӏовдала сага Ӏовдало юхатохаргйолаш йола, шийгахьа кӀаьда-мерза хилар ца хуле, имана чам корабоагӀаргбац цун. وورع, Даьлах кхерар хила деза цунгахьа, يحرزه, цу Даьлах кхераро саг лоравергволаш, عن المحارم, Дала хьарам даьча хӀамах, цу Даьлах кхерарца из лоралургволаш. وخلق يداري به الناس, ший дегӀаца хоза гӀулакх цун ца хуле, цу хоза гӀулакхаца адамах дӀахьуллургволаш. ХӀана аьлча хоза гӀулакхо ийрча хӀамаш дӀакъайла ма доахий, Ӏа леладеш дола хоза гӀулакхо хӀама тоаду, саг хоза ва. Уж кхо хӀама цун дегӀаца ца хуле, имана чам корабоагӀаргбац цун, аьннад. Иштта хьалха дӀабаха нахагахьа, бани Исраилашкахьа хинна цхьацца хӀамаш да, пайхамаро уж хьехаделаш аьннад, из дувца мегаш да шоана аьнна, пайхамаро вайга хьааьннад-кх, صلى الله عليه وسلم. Цу заман чу أنه كان له, цхьан сага, فرس, цхьа говр яр, йоах. وكان معجبا به, цу говра тамаш еш, из говр чӀоагӀа дукха езаш, боча йолаш, хоза йолаш, дий хьона, иззал цхьа беркате говр яр цун, йоах. فجاءت ذات يوم, цхьан дийнахьа из хьавеча, из говр йолаш вола да, فوجده على ثلاث قوائم, кхо ког мара боацаш, кхаь кога тӀа латташ бӀаргаяйр цунна из говр, йоах, цхьа ког дӀабаьккха хиннаб цун. فقال لغلامه, тӀаккха ший лаьга аьлар цо, йоах: من صنع به هذا, ер болх баьр малув, аьнна хаьттар цо, йоах, цу хӀаман тамаш еш, геттара цунна дукха езаш, боча йолаш говр хиннай, ер хьавеначул тӀехьагӀа кхаь кога тӀа латташ цхьа ког дӀа а баьккха. فقال, аьлар цо: أنا, со ва, аьнна. Цу хӀаман тамаш еш, قال, аьлар цо: لم, ай, хӀана баьб Ӏа ер болх, аьнна хаьттар цо, йоах, цунга. قال, аьлар цо: أردت أن أغمك, хьо эгӀазвига, хьо гӀайгӀане вига лайнадар сона, цудухьа баьб аз ер болх, аьнна аьлар цо, йоах. ШайтӀано дагатесса хиннад цунна, хӀана аьлча шайтӀано ший фитнат хӀама дой. ТӀаккха цо хьааларах цу хӀамах воха ца ухаш, дикагӀчарех саг хилар хьахайташ, хьагуш хьахайташ да-кх ер жайнахьа латташ из саг, Дала дика даь саг хиннав из. Иззал цунна дукха езаш йола, из боча йолаш йола говр, цун цхьа ког дӀабаьккха волаш вола саг, цунга йоах цо: لا جرم لأغمن من أمرك به, يعني الشيطان. Цхьа шеко яц хьона, йоах, ер болх хьога хьабе аьнна волаш вола саг вий, аз гӀайгӀане вугаргва хьона, аз эгӀазвугаргва хьона саг, аьнна аьлар цо, йоах. Яъни цо ловш дар шайтӀано, хӀана аьлча шайтӀано хьалха баьккха ца бича, из мо болх хьабе йиш йолаш ма бий, хӀана аьлча хьайбан ког дӀабаккхар яхар. ТӀаккха аьлар цо, йоах: اذهب, дӀагӀо, аьлар цо, йоах, فأنت حر, эздий ва-кх хьо, мукъа ва-кх хьо, аьнна, мукъа валийтар цо из, йоах. والفرس لك, ер говр а хьона я-кх хьона, аьнна, из говр а дӀаелар цо цунна, йоах. Хьаде хала хӀама да из, хьада Дала дика даьча наха мара дулларгдолаш хӀама дац, Дала царех долда вай. ينبغي للمسلم, бусалба сага тоам ба, бусалба сага декхар да-кх, أن يكون حليما, кӀаьда-мерза хилар, кӀаьда-мерза хила веза иман дола саг. صبورا, сабаре хила веза иман дола саг. ХӀана аьлча, ер белхаш, فإن ذلك من خصال المتقين, Даьлах кхераш болча наьха белхаш да ераш. وقد مدح الله تعالى الحليم, из кӀаьда-мерза саг Дала хоаставаьв из. Къуръан тӀа хоаставаьв из. في كتابه, ший сий долча Къуръан чу Дала хоаставаьв из. فقال تعالى, хӀанз Дала аьнна, аьннад из хьоахаваьча метте, кӀаьда-мерза саг, сабаре саг. أستعيذ بالله. ولمن صبر وغفر, сабар дар, сага къинтӀера воаллаш хилар, из боккхача белхах болх ба, аьннад. Цу сага дегӀаца болаш бола боккхагӀа болча белхах болх ба из. يعني من صبر على الظلم وتجاوز عن ظالمه وعفا عنه. Сабар даь саг, шийна хьадаь зулама тӀехьа, цу сага къинтӀера ваьнна саг, цунна гешт даь саг, فإن ذلك, из болх-м, من عظم الأمور, боккхагӀа болча белхаех болх ба из, йоах. Ба из боккхагӀа болча белха, хӀана аьлча, тахан шийна цхьа хӀама хьанийсделча, саго, иман долаш саго Даьла духьа къинтӀера ваьле дӀавода, Даьла ший духьа пхьа бут цо, е дов дут цо, е авари яь саг машен хьатӀатеха лозавича, Хийла а, дукха а вайна юкъе хьахинна хӀамаш да уж, Даьла духьа къинтӀера баьле, эздий, денал долаш хьаэтте хоза, дий хьона, из болх бита-бите къинтӀера баьле дӀаболх. Дика нах шортта ба вай юкъе, Дала совбоахалба уж вайна юкъе. ТӀаккха, يعني من حقائق الأمور التي يثاب فاعلها على ذلك. Е фу белхаш да сабар дари, сага къинтӀера валари, Дала шийна тӀехьа маьл лургболаш, сага хьакъ долаш долча белхаш да ераш. وقال في آية أخرى, кхыйолча аята чу йоах Дала: أستعيذ بالله. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة. Дика хӀамо а, воча хӀамо а вӀаши нийсхо ергьяц хьона. Дика дари, во дари цхьатара хургдац, йоах. يعني لا تستوي الكلمة الحسنة والكلمة السيئة. Саго дӀаоалаш дола дика дошо а, саго оалаш долча воча дешо а, цу шин дешо вӀаши нийсхо ергьяц. ХӀана аьлча, хийла саго ала дезача метте ше дош дӀааьлча, цунах дов дӀадоалаш, дикадар хьа а хулаш, маслахьат хулаш, наха цу хӀаманца амру нахьи хулаш дӀаотт. Хийла саго ала ца дезача метте цхьа дош аьле, валлахӀи, из меттадоагӀа дале, из меттадоагӀа доацаш даьккхе, ирча даьккхе, цу цхьан дешаца дуккха а наьха моттигаш, толхаяь моттигаш, цхьан дешо хьабеш болх ба из. Дала Къуръан тӀа йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. ادفع بالتي هي أحسن. Из во хӀама, из ирча хӀама, цу дикагӀа долча хӀаманца юхатохалахь из, йоах. Цунца нийса ма лелалахь, йоах. Цунца яхье ма валалахь, йоах. ТӀаккха хозагӀа дола дешаца ирча дош юхатохалахь. Нагахьа санна иштта из болх Ӏобой, فإذا الذي بينك وبينه عداوة. Хьонеи цуннеи юкъе латташ дола хӀама عداوة, моастагӀал да-кх из, моастагӀал. كأنه ولي حميم. Товр хьа моастагӀа хинна волаш вола саг хьа кхоачара волаш волча доттагӀа тара хургва хьона из, йоах. ХӀана аьлча, да а да из тахан, цу хьаькъале саг кӀаьда-мерза хул, хьаькъале саг эгӀаз ухаш хилац. Тахан фуннагӀа дале а шийца эгӀазло гучаяьккха, из болх хьабича, со Даьла ший духьа къинтӀера ваьннав хьо, са воша ва-кх хьо, аьнна, цо из къамаьл дича, товр цунца моастагӀа хинна волаш вола саг цунца геттара кхоачара волаш вола доттагӀа хиле дӀавода. وقد مدح الله تعالى خليله إبراهيم عليه السلام بالحلم. Дала ший доттагӀа хинна волаш вола ИбрахӀим хоза хоаставаьв-кх. КӀаьда-мерза саг вар из аьнна хьоахаваьв-кх Къуръан тӀа. Из хьоахаваьча метте Дала йоах из ИбрахӀим пайхамар хьоахаваьча метте, عليه السلام: أستعيذ بالله. إن إبراهيم لحليم أواه منيب. ИбрахӀим боккъала кӀаьда-мерза саг вар из. Къин гешт деш вар из. КъинтӀера воалаш вар из. АллахӀа Ӏибадат дара тӀа тӀавийрза вар из. والحليم المتجاوز, ший къин гешт деш вар ва из. Шийна хьадаьча хӀамах къинтӀера воалаш вар из. والأواه الذي يذكر ذنوبه, ший къинош массаза хьехадеш, цу хана къа даьдар-кх аз, цу хана Ӏаьса хӀамаш даьдар-кх аз, яхаш а, уж дицдаь дӀа а ца доахаш, цу хӀамах дехке волаш, дехке волаш, массаза ший къинош хьехадеш вар из ИбрахӀим, عليه السلام. والمنيب الذي أقبل على طاعة الله تعالى, массаза а АллахӀа Ӏибадат дара тӀа тӀавийрза вар из. وقد أمر الله تعالى نبيه صلى الله عليه وسلم, Дала амар даьд-кх ший пайхамарга, вай Мухьаммадага, صلى الله عليه وسلم, بالصبر والحلم, пайхамарга аьннад, сабаре хилалахь, кӀаьда-мерза хилалахь, аьннад вай пайхамарга. وأخبره, иштта а къамаьл даьд, أن الأنبياء الذين كانوا قبله, хьол хьалха баха болаш бола пайхамараш, كانوا على ذلك, иштта цу хӀаман тӀа лаьтта ба хьона, хӀай пайхамар. Хьол хьалха баьхка болаш бола пайхамараш сабаре хиннаб хьона, хьол хьалха дӀабаха бола пайхамараш кӀаьда-мерза хиннаб хьона, яхаш, иштта а вай пайхамара а доккха масал хьахьекхад Дала. Дала аьнна, аьннад уж пайхамараш хьоахабаьча метте вай пайхамарга, أستعيذ بالله: فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. Сабаре хилалахь, аьннад вай пайхамарга, хьалха дӀабаха болаш бола, чӀоагӀа болаш бола пайхамараш сабаре хиларах тара. Цар чӀоагӀа хилар сенгахьа да аьлча, шоашта мел хало тӀакхачара, цу халон тӀа садетташ хиннад цар, сабар даьд цар. Кераста наха шоаш деш дола зе, царех цхьавар, цхьабараш боабаьб, дуккха а зенаш даьд царна, хьада а цу хӀаман тӀа садиттад цар, шоаш царна ирча хӀамаш, во хӀамаш, къамаьлаш хьадича, цунна духьал нийсса ца луш, кӀаьда-мерза къамаьлаш юхадаьд цар. Цудухьа пайхамарас аьннад, вай пайхамарга аьннад Дала, иштта хиннаб хьона уж хьалха дӀабаха пайхамараш, уж хиларах тара хьо иштта хилла. А вайга хила яха маӀан да из, вайга, вайна хьахьокхаш пайхамар хинна ма хиннавий. Даьла элча, Дала мел кхеллача халкъал юкъе, Дала эггара хоза ший дегӀаца хоза гӀулакх денна саг хиннав Даьла элча. Эггара кӀаьда-мерза хиннав, Дала цунна денна долаш дола хоза гӀулакх а цхьан адамагахь хиннадац. ХӀаьта а цу пайхамарга алара маӀан фуд, вайна хьахайташ, вай иштта хила дезаш, иштта хьаоалаш маӀан долаш да из. وذكر, хьоахадаьд-кх, أن إبليس, Иблис, عليه لعنة الله, Даьла наӀалт хилда Иблиса, جاء إلى موسى صلوات الله وسلامه عليه. Е эгӀазло мел чӀоагӀа я, эгӀазлонах хьадоала зе мел чӀоагӀа да, куралланах хьадоала мел чӀоагӀа зе да аьнна хьахайташ да-кх вайна е къамаьл. Иблис Муса пайхамар волча дена хиннад, عليه لعنة الله, тӀаккха аьннадар цо йоах. Аьннадар цо йоах: أنت الذي اصطفاك الله برسالته, Дала хьай рисалатаца хержа ва-кх хьо, وكلمك تكليما, Дала хьайца къамаьл даь ва-кх хьо, وإنما أنا خلق من خلق الله تعالى, со а да-кх Дала кхелла долча халкъанах халкъ да-кх со. Сона ловр тоба де доаллар со, аьнна, Даьлагара дех со, аьнна, аьлча, Муса пайхамар цу гӀулакха гӀадваха, сиха ламаз ийца, ламаз даь, АллахӀага кхайкар из: хьай Везан Даьла, е Иблис а кхелла долаш долча халкъанах халкъ да-кх ер, хьога тоба де доаллар, хьогара гешт дар дехаш да ер, хьай Везан Даьла, гешт де цунна, тоба де цунна, аьлча, Дала аьлар йоах: хьай Муса, цо тоба дергдац хьона, хьай Везан Даьла, хьа халкъ ма дий из, гешт де цунна, тоба де цунна, аьнна, аьлча, Дала шийга аьлча, Дала аьлар йоах Мусайга: хьай Муса, аз жоп лургда-кх хьона Ӏа аьннача хӀаман, цунга дӀаала, нагахьа санна Адам пайхамар каша тӀа даха-даха цо сужуд дой, аз цунна гешт дергда, аьле, ала, аьнна, аьлча, цу хӀаман Иблис эгӀаздахар йоах. Хьажал, эгӀазло мичахьа чукхийллай, Дала аьннача хӀаман эгӀазлонах хьабоала пайда вӀалла баа бац, доккха зе да. Цига аьлар цо йоах: аз дийна волча хана ца даь долаш дола сужуд волаш дергдий аз цунна, аьнна, аьнна, иштта аьлар цо йоах. ТӀаккха еррига эгӀазло хиннай из, Адам пайхамар шийла Дала везавар бахьан долаш. Цудухьа эгӀазлонах хьабоала пайда вӀалла баа бац, зе доккха да. Лакхе волча АллахӀо тахан вайна хьатӀаена латташ я ха, Дала беркате йойла вайна. Дала укх ханагахьа дуккха дика хӀама хьаэца а, дуккха дика хӀама хьалаха а, Дала иман, товфикъ лолда вайна. Дала вай могаш-маьрша долаш цу Рамазан бетта чухьа дӀакхоачаш долда. Вай могаш боацачарна Дала моаршал лолда. Вайна юкъе дӀакхалха болчарна Дала гешт долда. Дала вайна вӀаший дезар а, вӀаший мегаш хилар вайна юкъе Дала совдоаккхалда. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.